Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasama kinibugog kayo alumar. Identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri maseknan. Damdamag ni Berto. Tenga ti aldaw pare ti aldaw ti Biyernes gigiyem ken kaabsata September 23, 2022. Idanon mi kada kayo ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dadi di bagayam ni Robert de la Cruz kadwatay ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno danggay kami nga mangidanon kada iti tampo kadamdamag nga iti pagsasaritaan pagsinukatan ti kapampanunutan iti deti nga tenga ti aldaw iti Biyernes. US President Joe Biden dinayaw na ti pagilian tayo nga Pilipinas apo para iti panang sungbat kada iti nagkaadu nga karit ti pandemya. Detoy ket iti dialogue da wenno pa nagtaripnong da ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos gagiyem ken kamsat. Iti sabali abangir no pay na pagsasaritaan tayo di kalman ti may panggep po kada iti naaprubanen nga gakat manipud apo iti lower house wenno ti House of Representatives nga panakayaludod ti panagpipili at baro nga schedule ti panagpila ti Certificate of Candidacy para kada iti agnayangay wenno agkalikagom agpaidasig di masungad nga barangay eleksyon gagiyem ken kaabsat ti sabali nga bangir detoy karding nga bagyo posible kano apo nga umabot iti signal number 3 bayat nga mas asideg ken posible pa nga aglandfall detoy ket may sa apo nga pakamo kada tay amin especially kada kitay adaan kada kitay mulmula kada kitay pagtatalunan iti kalman nakasarsarita tayo ti may nga residente apo iti barangay San Marcelino Dingras no kasano ti nagpasaran kitay mula da nga pagay kalpasan apo detoy apagdarikmat almost 3 to 4 hours laing nga tudo nalayos nagdipes ken posible amang itunday di pa nakaperdi or perdisyon di nagtaltalon tinasao nga napaot nga tudo ijay dingras ide na minsan nga aldaw. Iri sabali nga bangir gagiyem ken kabsat padaanan nyo eksklusibo makainuman tayo apo ni Mr. Henry Afaga may isa nga taga Bacara nga magdana eden apo ijay Pennsylvania ngem adadeti kalikagom da nga mabukel apo ti Historical Society iti ili ti Bacara may isang naindaklan nga addang apo amuyo kadi nga digiti dadumang ili even Lawag City amuyo nga ti author ti panakabiro wenno panaka kita ti istorya ti siyudad ti Lawag especially apo di panaka di founding anniversary na ket ni apo Melvin de la Cuesta na ianak iti Sarat ngem nagnaed ti siyudad ti Lawag nagbali na bukal ti probinsya nga Ilocos Norte nagkonsehal pa ti siyudad ti Lawag adu di kitay ili gagiyem ken kaabsat nga saan nya ammo di kitay lumugar no sa dinnot gapuan anot pakasaritaan DJ ili da gagiyem kasla ko man di kitay nabingay-bingay nga ili we have Banna Marcos Dingras gagiyem ken kaabsat di kita ken sabsabali pa nga luglugar so padaanan nyo apo anya ti kalikagom ti Historical Society nga mabali na mabuangay dita ili ti Bacara adda ka diri kiti ka masapol nga maamuan dagiti tao wenno detoy ket panangipakita ti panangisakit iti nadakamat nga ili alam na natin kung sino ano ti Bacara may isa ka kitay lugar or ili ti probinsya nga Ilocos Norte nga ayan diti ado nga nagbanyaga iti nagduduma nga paset ti lubong gagayem ken kamsat so padaanan nyo digito nga tampok apo iti lasod ti may nga oras nga panangidanon mi kada kayo di programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos kung saan ang panlasa mo'y concern ko siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na,
subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Negituit. Okay, insigida po, kayo naman tayo ni Tidete Gundaway ni Mr. Henry Apaga, manipo na po dyan Pennsylvania. Okay, sir, thank you very much. Itidad mo Gundaway, nga makasarsarita, makainuman ta ka itidete nga aldahawa. Iti programa tayo damdamag ni Berto, manipo ti ENR Online. Itidete nga aldaw ti Biyernes, ti Pagilya na Pilipinas. Naimbag nga oras mo, sir. Anot oras tayo gaya men, dita Pennsylvania, especially Lancaster, Pennsylvania. Mr. Apaga, sir. Thank you Apo, pagyamanak mo tikid daw yo. Balik kasano ko dito yun Apo. 12 midnight. Oh, wow. It is Tuesday. So ito 12:11 Friday minukwa parbangon me. Iti pagsayatan na narawamak nga siriling tirabi at pang night shift ken off akidata iso nga addawayak nga makisarsarita kun umiliw man kada kayo na po. Okay. Okay, irugita sir. Adda deti kaslagakat wenno plano yo nga mabukel ti Bacara Historical Society. For what purpose wenno anya nga rason nga napanunutan nyo wenno ipurpursigiyo detoy nga pan nakabukel tinasaong grupo Apo Afaga? Kagpaiswanan na Apo, nabayag ako na adto may binsa-binsak, may share ko iti Facebook, and dato mga may istorya, dato mga gagayam tayo ay about istorya ti Ilimi. Kat teko na ako nakapimpintas nga muokit ko maamin ijay ken may share iti publiko nang nangruna ti padatay nga taga Bacara. Tatnon adda nga ipatag tayo iti lugar tayo ta adda role iti ili tayo iti probinsya tayo kastapat iti Kailokwan nga importante nga dapat ket maamuan. Okay. So meaning to say nga adda ti gagemyo nga kasla ipakaammo kadagiti sumaruno kapututan ni Bacareño no anya ti namunganayan deti nga ili agdindinamag nga ili, especially nga ili dagiti balikbayan sa iti probinsya nga Ilocos Norte. Apo Afaga. Kagpaiswanan na Apo Gatuan, ada amin na rason na no apik nagbalikbayan town, ti Bacarangam de kunakon na nalawa iti topiko adu nga istorya iti naglabas iti ili tayo nga Bacara. So nga in publikar ko aglalo iti social media through my Facebook nga digiti kayat na tumulong agmembro makisali dito nga grupo kat very much welcome da ta tingitingin da digiti istorya narikat Apo no hanna mai-validate digito narikat lang no may sawon tutug at sarsarita tatay ko na akong kat adamat kidimat ebidensya tayo dada archives tayo dada ang nga libro tayo nga suksukisok ken igaman tayo kapag ibasaran. Okay. Iti agdama ana digiti kasla pagpinpinderan ti umili or commonen nga ammo digiti Bacareño sa nga pakasaritaan ti Bacara nga kayat yu anayunan wenno adadapay nga napasingkedan babaen ka digiti mayuswat to nga research validation or anyaman. Apo Afaga. Ket may saket alagat na ibagata yon iti Bacara ket balikbayan ket nangrugi iti sakada tayo ket kaaduan na nga nagaputi Bacara ket adda prueba tayo etani so nga ambot halos publiko ngem ti mekta nga no kitaan deti publikar ko iti social media itataket itinagan no mabasam deti may isang source tayo ket tinagan ti Bacara kang idikwa ket Dumaguete in bagada pa giti nga probinsya ti Dumaguete ket no probinsya ko na di adapay saksakok na nga dato mang iliw no bisita isu nga kunak baka nung establisar dito yung istorya it could be a foundation for a creation of another province in the north or in Ilocos region
based on history. Kas lalo iti napasama kini vegan apo, orehan na mamit ti criteria it as being a city ngam gaputan siyudad Fernandina idikwa in Iñalauda nga nagbali na siyudad. Ket no kasta alaket di makal iti pundo nga napan iti siyudad ti Bigan, ket no adanto mat kabalinan na iti Bacarang kasta nga as a basis for the creation of another province, inner province, baka agbalin tumot nga kasla capital na iti Bacara. Ngam nakautunag ng istorya deta. Other than that, ada pwede iti istorya tayo nga iti King Almasan Revolt nga napasama iti 1660. Dito nga revolt apo ket regionalized revolt nga nangrugi ti Agoo La Union, Agoo kunada pala iti kwata din 1660 pa makuna nga La Union. Agpababa ingat Bacara. Isot nagsentruan na. So nga nakapimpintas nga ukitin man din yung istoryata ni Apo Almasan at taga San Nicolas ket nag indaulwan na iti revolution ti Ilocanda kaduanan ni Apo Magsanop nga taga Bacara ije baryo na nga Banggi idikwa. Iso nga nagpintas man tiyayen nga ukitin i-validate ket ipakamo iti kapututan. Okay. Okay. So idi maarami digiti titulo digiti fiesta ti ili a Bacara ket Bakbakara Festival ada pedi Paniki Festival kada sabsabali pa nga. Okay. So how come nga naadaw di jay no adaman na information tayo Apo Afaga? Kagpaiswana na Apo deta kasi ti istorya na ni Apo pasado konsehal Kennedy na Afaga ket ading ko isuna ket idi nagtugaw isuna akas may sa nga konsehal ti ili tayo may sa nga agat advice king kuana no tinugawan na iti kwa iti chairman as tourism iti konseho ti Bacara may sa nga ipurumpan mga promote tayo is the origin history of Bacara ket napintas man no i-relate tayo kunana kun punami iti makuna nga origin of the name of the town of Bacara which is more on the Bakbakara fish nga damat kagpaiswanan nang adamot makuna nga bakbakara nga ikan iti ili nga Bacara ket ti mabasbas ta idikwa may sa kadigidyayan nga istorya iti nagkakuna nga ti nakaadawan kano tinagan ti Bacara ket dedi pinangdamag ti may isang Espanyol kundi di lokal nga namit na nga Bakbakara insungbat na nga ti amo ti question deding Espanyol ket damdamagan na iti lugar nga naglandingan na. Iso nga nang rugyanan na deta inyenak na in propose na ti konseho ken inaprubaran ti dingato. Okay. Okay, so if ever nga mabukel dating sosyudad wenno grupo para iti panaka iyam-am mo ti duduoganen nya pakasaritaan ti ili a Bacara. Siya sino digiti mang bukel iti daytoy a grupo, especially di komite nga evaluate kadagiti rumwar nga paka-istoryaan or sa pakasaritaan na ti ili a Bacara ada kadi pagrukudan or anyaman nya mabali namang qualify kadakwada if ever nga agbalay gid nga gano Apo Afaga. Te kunakon Apo ket kaladet kunakon kalasyak ko maaya sakit makunalang passionate nga agkalkalkal ti istorya ngem kun alala aming metlang iti ti kumabendisyon kuno pan ikooperar panakimiyembro dagiti historian tayo dagiti educators tayo nang nangruna ket ti ilite nga Bacara ket isit nagtaudan nagtataudan iti one of our best nga educators ti probinsya no agraman pa yan iti Ilocanda iti Ilocos region dadatay adu ti his history is istorya nga rimrimwaran kala iti contribution ni Apo ni former regional director Ma'am Ligaya Miguel ken dagiti dadto mapay nga superintendents tayo ken the teachers tayo ken dadto mapay
iso nga ada kuma gunglo nga talaga mang tugaw mang validate tat nun mairwar nga usto ti istorya dete na birtud adaga tayo. Okay. Ada plano tayo nga before maki-coordinar iti municipal government headed by the Honorable Mayor, ari iti panpanday linteg para iti deti nga ganwa tapo afaga. Akit nasaya at launay apo Robert bukas ta may isang organization tat nun agbiag akit kasapulan na ti funding te kunakon nangina uray ag-research ka lang kumakit agbiyahe ka, ag-travel ka kasapulam ti materials agpaiswanan na ti pinangrugik nga nagukag ti istorya ket iti 2008 adu ti napangko sinuksukisok nga arkibo, museum, luglugar nga nabdagdapdapatan ken napanan iti dado mga taga-Bakarakan dagiti amok nga pakaukagan iti istorya nga magibaga iti kasta iti Bakar pagpaiswanan na ket i-member ko pa iti bagik iti Washington DC iti Library of Congress kayat ko lang akalkalan pa iti dado mga naadaw ti Amerikano idisimumblat da iti Pilipinas di rimuaran dagiti Espanyol ket adadamot na adaw ko. Okay. Okay, so what about iti pagilyantay nga Pilipinas? Ada ka din digiti na konsultaryo or opisina nga kaslakayat yo nga katinulag may panggep iti detoy nga ganwat apo Henry. Pagpaiswanan na apo Robert umuna idikwa kayat ko nga i-validate iti research output ko iti National Commission for Culture and the Arts kastamat iti National Historical Institute nga iti nagan itatan apo ket National Historical Commission of the Philippines and at the same time it relates also some of my output before to the president nga tinakatugaw iti ko apo ket ni President Gloria Macapagal Arroyo iso in-forward dado mga documents nga i-validate dayanta Malacañang through the presidential management staff ket kalate in-forward ko kang nga picture iti correspondence da apo PMS da apo Budoy da apo Ambet Ocampo nga digije amin in pakita ket they are pertinent documents. Hana sa ulang, they are facts. Iso tinagibasarak iti kwan nga adagayang bendisyon dadi nga to in tultuloy ko. Nung di ko na akon anak malalam nga rodeta kung nada kanya. Paggasgastusan, ti oras, ti kwarta, ti bulsa, ngam te ko na akong the fulfillment mo naragsak ka. Iso nga intultuloy ko lata the spare time ko data ti dadto mga obra. What about other professional groups iti Bakara? Willing da kadi or ada kadin communication nyo nga nangipakamo iti dito nga ganwat? Are they willing tumulong especially educators apo afaga? Apo adadamot kiti kastakon informaling ibagbaga katulungan dakto kunak dito yung research ko at actually ni National Commission for Culture of the Arts iti kwaket kayat dape nga ponduan iti pamplito kong mga ilibro istorya ng te kunakong ket historical research ti jay medyo mabayag nga i-establishar iti facts na iso nga itatamanan idawdawat ko manan nga hopefully they will recognize our intent to participate and be a part of making the history of our town. What about the former President Gloria Macapagal Arroyo? Tangay taga Bakara ti grandparents na. Adamet di kiti communication nyo for panggep iti deto yan Apo Henry. Actually nakahang data apo ati
itultuloy ko kung mga agadaw pay iti detalye na at kasanom nga mag-interview idi wakit nakatugaw aya hanamot asino sinot maki-appointing ko na hanan na itultuloy tati plano ko maidi ko angket di adda ij National Library na imbagada kanya kay librarian na nga digit with relate to the history of the president kunada na Apo Gloria at the impatakderdak Okay. Okay, sir. Nakapatay Pampangani. So awampay nakahangpay ang tekang kanayong ibagbaga nga kasta nga itultuloy mi kuma nga ukitin di nga banag nang nangruna ket narugyanan mi. Okay. Malaksid ka rin istorya nga mabalin niya pagadawan or libro or anyaman nga mabalin na pakaadawan ti hususto pakasaritaan ti Ilio Abakara. Ada kadipay di kitay si Bibiyag nga umili or Bakarenyas nga mabalin nga pangadawan nyo or pangadawan nyo iti mabalin na pangrugyan nyo iti dati nga ganuat Apo Henry. Kag paiswana na apukot aduda pay matin inyat nagyasit ka ko nagpatulungak may isa nga historian tayong nagararamid producer ti history book no nasabsabat yun apo ti nagan na ni Apo Lucky Guillermo. Okay. Actually idi last few months ago nag-meet kampay dito New York dete ko na kon amunat adu amuna agar publisher isunat ti history at the same time anak isunat iti dati nga mayor mat iti Ilim nga Bakara isu nga informants isunat ti facts of the past at ate ko na kung ket ubing temat ng isuda isut pagdamdamagan kung ada talaga interest ko digitan actually di ka si Bibiyag pelang digiti adda jay lugar miket nakasarsarita kisudan ket adot namimit ko isudan dati nga mayor dapo Mayor Felix Afaga Rivera nga ni dedi ni kaingumot na ni Nana Belen isuda peti may isa nga agis istorya di kapampanawenda deta ata nagtugtugaw dati ili tayo kasta may sapi nga nalaing nga nagistorya kanya may panggap ti ili kede di dating kapitan mi nga nag ABC Association of Barangay Council nga chairman ni Apo Francisco Tumakder nakasharp iti kasana ti utak na nga 1924 maiyukit na amin deta isu nga kasta lang na kasta napagkakonektar ko amin isu nga digitay and at the same time idida ada masabsabat kong arkibo nga tingtinglen digiti panglakayan at dadagayam kasjay nga sursurat arkibo pelang ti Bakara nga isu nga dinagawid ak nagpa-blessing ak Apo di balay in display at ko pagbalin minto deti nga mini museum ta hatatang istorya ti Bakara istorya pa ti pamilya mi okay. Ngem ko na akon isu nga naalape kiditi attention ken interest dedi nang bless iti balay mi ni Apo ni Father Peralta isu na panain niya bat ni Apo Father Josue nga isu pa iti maysa nga pating ada passion na ti history ti Ilocanja ken isu nga hinga nga tata actually Apo ket kasta kami sarsarita kami through private messages at patulong at kingkwana okay. Actually adada digiti dinamdamag ko kingkwana nga agsublindo kanu kanyak nga sungbatan na. Okay. Iti agdama nga sitwasyon ti Ili Abakara adda kadi diti nga gagimyo nga mangkita iti pakasaritaan ti Ili Abakara adda kadi maitulong diti nature especially diti pasdek nga kaskumati simbaan ti Torre Apo Afaga mabalin niya adda pa maadaw nga adda nga mangkonfirmar kadi diti maukunyo nga ebidensya wenno anyaman pakasiknan ti istorya ti Bakara. Sir. Kag paiswana na deputy nag-state utak ko di may sa di aglalandscape
Di pinang landscape may mga muna iti Torre ti Bacara pinunduan iti National Historical Institute imay iti tagadi nga to. Ket Okay. nangagkulat ti pinagsarita da ken ni Apo Pasing Velasco ta iso ti Apo nakatugaw di ko nga mayor. Kunana kin ni Apo Pasing ket gaputa siya ti contractor di landscaping na. Kinita na ti Torre ti Bacara, kinita na ti simbaan. Kunana ket no kastoy ti kata atidog ti simbaan nyo kung kasta ka nga do ti Torreyo siguro Apo Mayor kunana ng Tagalog dakkel ti pakasalitaan ti Iliyo kunana. Okay. Agpay iso ingga nga itata iso ti maysa nga agurwurwet ken ta panunot ko nga pangupukitak no apay nga ti Bacara ket addaan iti maysa ka nga tuwan nga torre ti ili nga intero nga Pilipinas kasama ti maysa nga kaatiduban nga simbahan ti intero nga Pilipinas. Okay. So maysa nga senyal no kasanot ka nga to ti Torre ti maysa nga ili kadijay hiistorya ti wenno pakasaritaan tinasaw nga daga. Sir. May salita iso nga di mo kakumanti may nga story iti libro ni Malat nga French Jack Mariro French historian nga may nga ng dokumento iti Pilipinas iti Spanish time nakinitak iti populasyon based on tributo is pagibilangan da iti no sino ti matataksan maligiti agit iti tributo ti simbaan. Ket di makita iti Bacara in the 1840s at da isuna no Jack Mariro ti maysa nga sangapulo nga kaaduan iti contributor iti tax. Iso siguro the economy of Bacara that time ket napintas. May relate ko siguro itataping nga naukagamme na iti 1700s gayam 1778 1791 to 1830 di kita mo ti pinakipasdek iti Sanhera tayo iti irrigation system so productive iti kwan iti kataltalunan nga maidaton uno mangited ti tributo ti simbaan iso nakaipasdek tayo ti dadakkel nga simbaan kumbento kasama iti Torre tayo. Di ko na akong ti Torre sabsabalit istoryana. May iba ka nga nagapu iti tax, iti tributo, iti Bacara. May bagak nga dito ket pinagbayad iti maysa nga nakabasulan ti taga Bacara. Okay. Okay, sir. So, base ka dito, i-gemute at nga dokumento or anyaman na para iti pakasaritaan ti Ilia Bacara. Ano ti makita yung pakaidumaan ti pakasaritaan or pan nakabukel tinasaw nga ili kadagiti sabsabali nga ili, especially towns and cities dito'y probinsya ng Ilocos Norte, Mr. Afaga? Sabsabali ti kunak kumaket maysa nga nagtuudan ti umuna nga irrigation system nga ibagbagata itat nga Sanhera itat makunak namin sa kaaduan hana lang sa usao detoy nga balikbayan town kaaduan iti migrants immigrants nga napan ti Amerika, Hawaii ken California ken dadto mapares ti Amerika nga mai-contribute tayo dagiti sakada at dagiti nga sakada iti kwaket nagapu iti maikatlo siguro itataket talaga very faithful embedded ti taga Bacara naunag iti impluwensya ti Kristyanismo ti taga Bacara alaket amokmet nga kasta nga very kasta ti Catholicism no Christianism iti probinsya tayong sabsabali ti Bacara pagpaiswanan na itataket adada pelang iti Latin ken iti awaway adamo pelang iti kastada iti nagkakauna nga luwalwalo nga ararmaten iti makarang ni ita.
Okay, okay. Sir, yung balikbayan town na ada ka di influensya ti tunggal maysa kasi pagka nagbalikbayan ka kasi sa bali nga lugar, ada di apal, wenno pa naggustumet di maysa, kadi jay ginusto di maysa, ada ka di kasjay parang influensya, nag-influensya ti taga-Bakara. So nga imado di kita ada dito abroad kas kada kayo, apo apaga. Kagpaiswanan na po kat imayak iti Amerika kas di profession ko nurse ngam idi ununa na alaga may isa mangmag kudetan agasawa kan to Hawaiano tenga ko iti bagbagadan ket amom ti taga-Bakara adung mati iti solusyon na nga mapanti ti Amerika idi ko ti panagkungkunate idi ko ket alaket ti Amerika ket talaga all milk and honey. Oh, yeah. All milk and honey. Iso nga digita ibagbaga daw no agners ka ta inkanto mat Amerika kasi. So adda ta no makita mo apo ket adda mat challenge siguro digiti pada mi ka Ilyam no makakita ka dete agbakasyon nga pasarabo na adong mat alahat na adong mate makita mo nga may pasdek na napinta sa balay kada luglugan ag service siguro mat kada kami nga taga-Bakara nga challenge inspirasyon iso nga no makuna nga DJ negative side ng apal siguro mo may cut kasta kita ngam adada nga agraira nga tamo DJ kinakastami kina pagbalin mo inspirasyon kan challenge biag. Okay. Lastly, sir, anat tinangat trakar kada kayo? What poses yo? Anat nang idurong kada kayo? Tapno, ag-interest kayo. Iti kastoy nga ganwat ita. Iti pan nakaamam mo, iti istorya, pakasaritaan, ti iliyo. Apo afaga. Amom, siguro ag sentro dita te kasta. Idi naudi nga a day before nga pimanawak ti Bakara. Inimperak ti friend mi at dadyak ma-volunteer nga tourism coordinator ti Ilimi nga Bakara di nakatugaw nga vice mayor ni atin ko nga Kennedy Nafaga. Yes. Inimperak ko ti friend ko nga at the passion at ti historic and culture and the arts ti Ili tayo. Ti Ili nga San Nicolas. Nga itatama nga tourism officer kan dakkel ti contribution na ti San Nicolas. Inimbitarak imay. Idi agsarsarita kami. Amom kunak. Ti asawa iti mayor yu itatan ket taga-Bakara kunak. Ket anna nga ta mabalin nga adan to reenactment kunak iti King Almasan Revolt nga nag-conclude iti nga Bakara. At at conclusion de jay regionalized revolution iti 1660 December 30 1660 ket nagasawa ti anak iti taga San Nicolas ken Bakara. At ti anak ni Juan Magsanop iti baryo iti Bakara nga banggi pela idikwa baryo na pela idikwa isut na isurat ken ta libro. Inyasawa na iti anak ni Almasan nga nagbalin nga king informally declared king of Ilocanja. Iso nga baka dito yung nga panahon ket ma-realize to data ko na. So nga actually friend ko mat ni Apo Mayura iti San Nicolas dakpen ibagaking ko na. Ta nagpintas ko mga nga iti revolutionary movement ket nagsentro ti Ili ti Bakara nga ada pa inaigan San Nicolas. Okay, sir, thank you very much. Itinted mo agundaway nga makainuman na kayo amok dakkel nga bentahe para kaditi sumaruno kapututan next generation digiti Bakareño sa numabukil to dito nga pakasaritaan ti ila Bakara. And I think mabalin nga mayammun to dito babaeng kaditi pagiskwelahan kang ronan na kada kayo nga taga Bakara. So no adda digiti kayat mo nga pangidanunan iti apelam tapno suportaran da dito nga ganwat yo apo apaga. Please go ahead, sir. Go ahead. Wena po sakbay man agpakada kahit kung nakaplaawan na po am aming kailian mi iti Ilocos Norte nang nangruna iti Ilimi nga Bakara. Alakat te kunakon any organization ta
nga may pasda ka kasapulan na ti pundo. Baring to, suportaran mo ti local government unit ti Bagranang ng Runa, ti branch ng Department of Tourism ta. Nakapimpintas ti istorya iti ili Abakara. Aglanang ng Runa kumano talaga may iruwar amin. And dikiti daw-dawatin may apo, dikiti the interest, passion, scholars, historians, kat agtitinulong tayo nga mangiruwar ito yung istorya ta non addan to tawidan iti sumarunong nga henerasyon. Okay, sir. Thank you very much. Thank you. Itindad yung agundaway nga makainuman da kayo di programa tayo Damdamag ni Berto, manibod ti ENR Online. God bless you po, Apo Apaga. Same to you, Apo Robert. Same to you. Thank you for the time too. Thank you. Regards to all. Okay, so DJ gagayim kabsat ni Mr. Henry Apaga, manibod di Lancaster, Pennsylvania. Amuyo orisak apresyarek diti kakastoy po nga effort diti lumugar tapno adada nga mayam ammo gagayim kay kabsat ti ili. Adu diti lumugar nga hanam mo no apay o Lawag City laing na po apay nga taga sarap tay laing nga po ti naginteres nga mang kutkot ti founding anniversary ti syudad ti Lawag. Even sabsabali nga ilili malagip ko unay di tiyempo ni Apo former Mayor Nenuca Evangelista ti Paway, Ilocos Norte, iso apo iti nang paukag ti husto nga pakasaritaan ti guling-guling. Ada may isa nga historian, I think Mr. Pepito Alvarez, nga kinonsultar da apo nga iso ti nag-research so nga rimwar ti pakasaritaan ti guling-guling di ta Paway, Ilocos Norte. Ken sabsabali pay apo adu di kiti kastoy. So saan ka nga agbalin nga estranghero wenno kaslaganggan na iti dibukod mo nga ili no ammom nga talaga no kasano nga nang munganay, kasano nga na originate, kasano nga na bukel ti may nga lugar kaabsat king game narigat iti bukod mo nga ili ket may sa kagayam nga may bilang nga ganggan na gaputa di mo ammo anat kalman anat naglabas iti paggargarawam nga lugar. So saludaran teo sapay apo tagbalegi ket kaste apela ni Apo Apaga no makita nga talaga nga dito ket pagsayatan pakalawlawagan especially kada sumaruno kapututan apay nga disuportaran especially kada kayo apo nga dito abroad nga taga Bakara Bakara ket misa kaditi kangrunaan nga balikbayan na town to include Sarat, San Nicolas, gagayem kabsat ngem basta Bakara and Sarat digita apo digita agbabalubal ti kaadu digita Bakareños, Sarateños, San Nicoleños nga adda ijay abroad gagayem ken kabsat. Okay? Good luck apo iti panakabukel ti Bakara Historical Society. Sapay kuma tagbalegi nga dito apo ket adadda nga mangyam ammo no ana nga talaga tinasao nga ili. Okay, kasangana na po pagyamanan tayo digdi sumaganad. Thank you very much iti kani Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines iti Department of Agrarian Reform diti probinsya ta ng Ilocos Norte. Kasapay kani Ma'am Erlinda Ferminhu diti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ni Mrs. Mili Espirito Agtarap ken Mr. Joe Agtarap dita Ivavich Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Corimao Ilocos Norte. Kasapay ken ni Edwin Anchete iti Toronto Ontario Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bakara Ilocos Norte. Good afternoon Ma'am Elis Tamayo. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti Ciudad Tilawag. Masarakan dito apo iti Barangay Barangay 6 San Nicolas Ilocos Norte number 121 Zacarias Flores Street. Thank you very much kani Engineer Neil Jose mangidadaulo iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan na po iti Balintawak Street para kaditi kahit yung ipatulod kani kita ay ayatin nyo kapamilyayo papagayam nyo kani duduma paset ti Pagilian kasli di Metro Manila iti probinsya ti Isabela kenore ti Cagayan. Turongidan ti Pugad Lawin North Courier Service Balintawak Street diti Ciudad Tilawag babayan kani Engineer Neil Jose. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns sa babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edideto nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad ti Lawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyan, lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, ginaturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yung blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadahan naggurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, thank you very much. Tuloy-tuloy. Dan na palabasa po, patapulo kit siyam nga minutos kalpasan. Ti oras yung alas 12. Iti deto yung ating ti aldao. Iti Biyernes, 23 ti mabilang di bulan ti September 2022.
Napanalo po ti panang apresyar ni US President Joe Biden iti kanina nagbalin nga addang ti pagilian ti nga Pilipinas tapno masungbatan ti pan nakasulbar ti problema ng dating tinindaklan nga sakit nga dito ket ti COVID-19 na papagayam naaramid dito nga panang pakita panangilawlawag ni Biden iti panapresyar na iti pagilian ng Pilipinas iti bilateral meeting da kiti Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dito ket sideline na po kaditi 77th United Nations General Assembly when UNGA nga naiswat po iti New York, Estados Unidos gagayem ken kakabsat. So kitain tayo dupay adu po diti problema nga na timmaod nagduduma nga issues seknan apo iti panang sungbat ti gobyerno iti pagkasapulan ti tao kada ti ginubay ti COVID-19 especially diti parmali issue gagayem ken kabsata dakkel pala nga po ti panagtalek wenno panang dayaw ti Presidente des Estados Unidos kada nagbalin nga addang manipod apo kini Presidente Rodrigo Duterte na itultuloy siguro nga ore agingga kada ito agundaway babaeng kini Presidente Bongbong Marcos. Segon kini US President naingganyo unay apo kada iti addang ti gobyerno kada iti dadakkel nga problema partikular ti pinarnuay ti nasao nga pandemya. So kalikagom pala nga po ti biyang ti Amerika ti tumulong kaditi nagduduma nga issues enerhiya kada tayo dito pagilya na Pilipinas ay ka probinsya ti Ilocos Norte problema tayo tinangangingina nga singir ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Kastameten ni Biden kunana nga masapol mapagtalined ti Urnos Linak Kental na iti pagilyan tayo nga Pilipinas kang runan na ada dito issue tayo may panggep iti West Philippine Sea gagayem ken kabsata nga ditoy kabalbalubal tayo ti pagilyan nya China. Nagyaman met ni Presidente Marcos ken ni Biden gagayem ken kabsat gapu kada iti adu nga tulong nga impaabot kada tayo ti pagilyan ng Estados Unidos aglalalo iti panagkurang wenno panang supusup na parang ipaay na apo iti bakuna kontra iti COVID-19 dito pagilya na Pilipinas wen digitay US made nga bakuna kaadwang kada ditoy donar ti Estados Unidos gagayem ken kamsat awan digitay nagatang tinaggatangan tayo I think Russia especially di tiyempo ti dati a presidente mangnamnama met ti biyang ti pagilyan tayo nga Pilipinas nga dadapa especially ti Presidente Marcos nga dadapay nga tumibker ken nagpaot tinapintas nga relasyon ken panagtinulong ti Amerika ken ti pagilyan nga Pilipinas. In panakila po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga tilaing pagilyan tayo tinaikan ti gundaway nga makasango ni Presidente Biden babaen iti bilateral talks gagayem kay kabsata ka sideline kadetoy United Nations General Assembly meeting gagayem ken kabsata may sa kadigiti nagsentrohan digiti sabsabaling agiwarwarnak gagayem ken kabsata nga kinid daw ni Biden or kasla in sarita na itibiyang ti Presidente gagayem ken kabsata ket isu iti panangkid daw wenno pana mando or anyaman na po ti umiso nga balikasa iti deti bilateral talks digiti duang leader ti pagilyan nga Pilipinas ken ti Amerika DJ mapagsasaritaan na po DJ human rights gigiyem ken kabsata saan nga lingid kada tayo nga idi panawen ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte ti pagilyan nga Pilipinas ket agsensentro digiti karuba tayo nasyon especially Amerika iti kunada nga panakababuso ti kalintegan pang tao saan pa di lang nga kalinteganen biag pay ti mababuson ti panangibilang da gaputa adu digiti napapatay nga digiti ket kasla state killing ti panangi pagarda gagayem ken kabsat gapu iti war on drugs nga inrugi ti administrasyon ni Rodrigo Duterte gagayem ken kabsat so no kitkitain tayo dito nga nagbalin nga hirit ni US President Joe Biden
adda pamati na, especially kadakwada nga Amerikano, diyan mo, di kadarante nga Pilipino nga adda dyan, nga adda mapaspasamak nga po nga saan nga nasayaat, hindi pa nakapapatay, especially, digitay adda pa nakainaig na, when no, mapagat-atapan nga adda partisipasyon na iti illegal a droga. No, may panggep iti nagbalin nga hirit ni Biden ken ni Marcos, awan tinaimaldit kadigito nga rimwar kadigito pagwarnakan na no anya tinagbali na sungbat ni Marcos iti detoy nga hirit or kalikagom ni Joe Biden nga may kan importansya at investigasyon na timakungkuna nga human rights abuses iti pagilyantay nga Pilipinas. Gagayem ken kapsat. So let's wait and see no anan to apo ti agbalin na nga reaksyon or kaslapan ng tungpal or anyaman nga addang tibiyang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sekna na po kada ito hirit ni Presidente Joe Biden nga may kan importansya ti pan naka-investigar wenno pan nakakita ti issue may panggep iti human rights abuses dito pagilyantay nga Pilipinas nga amok nga may sa kadigiti tuktukuyen ti US President ket iso apo digiti may bagbaga nga pan nakaabusar sa lain na pang nakaabusar ti kalintigan biagda pa yan tinaabusar kunak nga rod gahutan napapatay da nga aging ka kadigiti ket awang kaslawang pe paglalawagan ti pan nakapapatay da malaksid ka rin may baga kay suda adda partisipasyon da iti legal nga droga gagayem ken kaamsat digiti red tagging yung mga red tagging nga issue apo dito pagilyantay nga Pilipinas ere pan naka itudtudulatan dete tao nga isuna ket kameng digiti luwablaban ti gobyerno especially digiti rebelde digiti komunista kada daamin namin digiti may imbilang da pa ket ding isudang ket ano ti ba nang ibilang dan terorista gagayem ken kakamsat so digiti ano kan ibilang da kang kasjay ada pa diliting nga talaga nga pagibasbaseran met apo digiti aday ti biyang ti gobyerno digiti otoridad gagayem kay kabsan no may bilang dito nga kasa panang salungasing wenno pan nakaabusar ti kalintigang pantao kitaan tayo no anan to ti agbalin nga addang ni Presidente Marcos gagayem ken kaabsat may paggepiti detoy kalpasan nya detoy ket may sa kaditi kang runana hirit ni Joe Biden US President Joe Biden iti detoy bilateral meeting da ken ni Marcos gagayem ken kakabsat idi kalman pagsasaritaan deto yan apo meeting awan pay tirimwari di nga may uswat deto yung meeting kasla agpatpatang tay pelaing no kano nga may uswat tinasaw nga taripno nga iti nagbetan da Marcos ken kastameten ken ni Joe Biden. Okay, adan na palabas apo 57 nga minutos kalpasan ti alas 12, talupay nga minuto sa galaunan. Iti dati nga malang padaanan na po ti programa Tina Palabas. Ituloy tayo nga ibasa dati surat nga impatulod ni Celino. Mabantay meta po ka dati Bagyo Carding. Iti kalman, nakainuman tayo ni Mr. Ariel Tulyao. Dati Presidente Apo ti Bawasa, ken operator dati salin tubig nga nang isabmitaran na ka po ka dati nagkaadong videos, kastameten dati pictures. No kasanot nam sa akan, dati tudo nga nagpaot laing tinasursurok. When nasursurok talo nga oras, when umabot 4 nga oras, ejay San Marcelino Dingras. Ita po dito Bagyo Carding gagayem kamsat di ba yung baga kinikalmanan nga nagbalinan nga bagyo dito nga nasaong tropical storm gagayem kay kamsat mabalin kanu nga umabot iti tropical cyclone wind signal number 3 dito Bagyo Carding idagtultuloy nga yasideg na apo iti daga ti pagilya na Pilipinas base or mabalin nga pumigsapay kaya nagbalin nga severe tropical storm gagayem kay kamsat oras nga aglandfall detoy iti Northern Luzon. Take note, Northern Luzon. Dito ayan tayo. Gagayem ken kaabsat. Tinasaw nga bagyo ket na saripatpatan agarop sa ngaribo 235 kilometros dayaen ti Northern Luzon nga iso apo ti kaudyan nga in parwar ti pagasa agarop alas 4 iti parbangon iti dating aldaw ti Biyernes. Ti bagyo adaan ti kapigsa ti nga 55 kilometros ti peggesna iti kada oras sa saligtitingana ken pasaray pumigsapay dito ken umabot ti 80 kilometros iti kada oras iti direksyon nga agpalaod.
DJ movements na di direction ng agpalaod po na banayat sa nga 10 kilometros kada oras DJ ti kabanayat di taray ng agpalaod gagayem ken kabsat. So napigsa babaga po mabalin nga umabot kano apo iti signal number 3 gagayem ken kabsat dito makita nga nainayad ngem mabalin nga pumigsa dito po nga mangduprak iti Northern Luzon gagayem ken kaamsat mabalin nga makasagrap iti nakapsot aging gana iti kalalaingan na nga tudo iti Batanes, Cagayan, Isabela, Intono, Rabii, no Domingo gagayem ken kaamsat makaramammet ya pagpama naging gana nga pumigsa nga panagtudo iti Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Ilocos Provinces nga ayan tayo ken iti probinsya ti La Union iti bati nga oras o iti Aldao ti Domingo aging gana iti Aldao ti Lunes. Iti likudan dito makikita nga adati nakapsot aging gana iti kalalaingan namet nga tudo iti sumagmano nga paset ti Aurora ken sabsabali pa nga paset ti Ilocos Region, Cagayan Valley iti data nga Tiempo. Ayun So agsagana apo di kita mabalinen nga i-repair nga pagpagayo especially ti dumaya nga paset nga napakaruang kada di pa nagtudo na iti kalman wenno sa kalman gagiyem ken kabsat kitain yon ngemahan yung hangkay nga padalos-dalos sa mga tadiyom etla maibilag di kita di kita irikyo nga mabalin na manghitunda deta iti pannakaperdina. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras iti dating Aldao para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito po ti bagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwate yun ni Maki Paulino Agustin. Awisin na kayo kadanggay minto manen, into nubigat. Para iti sabalin to pa yung parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Agyaman kam, tinkay panagbuya, ken panagdingeg. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payam ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Papagayam, bali yung kablaawan ta kayo, iti nagasat, nga malem, iti biyernes tayo amin na sampara. September 23, 2022. May danon ka na kayo, ti sabali pa parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Ready ti pagayam yun, ni Robert de la Cruz, kadwate ti technical control, ni Maki Paulino Agustin. Awisan na kayong kadanggay mi tila so ti may isang oras sa niti daw ituloy nga ibasa. Ti surat nga na kay palaunan, ti pakasaritaan ti biyag, kinayak, ni pagayam tayo Selino.
Ngayon kasangwanan niya ituloy ng ibasa ti surat ni Celino, agyaman tayo kariti sumaganad. Thank you very much kani Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, ti Department of Agrarian Reform, ti Probinsya ng Ilocos Norte. Thank you very much ken ka, Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kastapay nga agyaman tayo ken Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Kurimaw, Ilocos Norte. Thank you very much ken Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much pa kay ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, ni masarakan iti number 121 Zacarias Flores Street, diti Siyudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Services, iti Balintawak Street, diti Lawag City, kukwakin matbatunan ni Engineer Neil Jose. Para kaditi patuludyo apo, kaditi kapamilyayo, gagayem, kanipat patigyo iti biyag, iti Metro Manila, Eja Isabela, kastamit din iti probinsya ti Cagayan, pangarimanan ti Baguio City, mapanlay nga po iti Pugad Lawin North Courier Services, manipod iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tamet ten digit ladies sandals ken sapatos.
Adanda pa kadiri cosmetic products, ore jewelries, ken bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Ituloy nga ibasa dati surat ni Celino. Good afternoon ken ni Jocelyn De Luna. Mani po di Executive Village di Quezon City. Kastapay nga kablaon tayo ni Ma'am Teresa Libed Loyola. Mani po di United Kingdom. Naragsak nga panagbibuyayo iti programa tayo nga tinapalabas. Ken di so aminen nga naka-tune in iti ENR online. At ito nga rin tituloy, ti panakaibasa, di surat na nakaipalaunan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Celino. Agarup doon na lawas, Manong Robert. Nga awan ni nanang itipagtengan ni. Nakapagdesisyon ako niyag sardeng iti panagadal, no payadakon ti may kanimatukad ti pagadalan. Ngamin ket awan ti mangkita kariti dua kakapsat ko, kang runan na kiti buridek mi nga nilina. Idinto nga ni Rose, nga daydi iti may kadwa tukad. Gapoy iti tawin na nga walo. Ket gut-guti-gutik nga ituloy na latta ti agadal, tas siyak ti makaammo nga mangiprepara kariti kasapulan na. Ngamin at damit sang kabasid na matigtigidan ti amami. Kariti mapan na pakitrabahuan, aglaloy ti pagtatalunan. Manong Robert, tunggal mataljapak ti bag ko. When no school bag ko nga nakabitin, edi na ipalo kalansay ti tidek ti balay ni. Danda ni Jack magawidan, ti panagarubos ti gitiluak. Agtukusak kumamit din iti masunga da bulan ti Marso. May lipas ko kumanti ti lentarya. Ngem kasumit din ti nagpanakan ti biyag. Aging ka karidi agundaway saan pa'y nga nalawag ka na kami. No voluntaryo nga simurot ti inami ti kabsat na soldado, wenno napilitan. Aging ka kadidi agundaway saan mi pay nga ammo, no sa dinno ti nangipanan ti ni angkel nga kabsat ni nanang mi kenkwana. Mas asya na kunay ti kabsat mi nga nilina. Ganda ni agmalmalem no dadumang agsangsangit ken awagan na ni nanang. Damdamagin na no sumangket pay wenno saan. Sa dinno ti pangalak edi sumbat. Edi basit pay wenno buridek ni Manong Robert. Amok ka tinuan niya ti sumbat ko. Edinto ta dagiti naganak ni nanang ket saan da pay nga umay. Saan da kami pay nga umay kitain mo kasanon ti sasaadin mi kabsat ko. Kasta in guide ko, liniwliwak na iti dua kakabsat ko. Uri mapmapan iti pagadalan ti kabsat ko nga ni Rose. At damit latta di iti gundaway nga maibuyog. No makita na ti panagsangsangit,
ti buridek ni nga nilina. Apay nga mingay naramid ni nga ng tikas to. Apay nga basta pinanawan na tayo matlatan. Kita em di naganak apo sa manong. San nga mapalawan di kiti anak na. Agidid da ken paspasuswen na ida. Idin nga da tayo. Kasalatan, anya tayo nga pinanawan ti natay. Dagiti saludsud ti kabsat ko. Mabalin nga naganuspay ti panunot nangim no apay nga mabalinan na nga saludsudin ti kasta. Nga adadda nga mangtukay ti riknak tapnon ti kasta. Agladingit, Manong Robert. Ti ammo kidin kabsat no day dilatan niya. Problema wenno pinasar ni. Ti adadda nga mangsugat ti riknami. Ngem saan kabsat ko? Edi may sa nga malim, agarok alas 5:30 ni ti malim. Dita nga oras ti isasampet ti amami, manipo di ti pakitrabahuan na. Manong Robert may isa nga kabaranggayan no kalugaran may timay ti balay. Ket kastoy ti balikas na. Selino, mapan mo ibaga kada lulukin ni lulam ka. Naitaray ti ospital ti amam. Apay tata, apay ngimpanday ospital ni tatang. Ite agawid, imunan niya nagawid ta kunana nga umay na kayo ilutwang nga anak na. Ngayon di si maruno kami nga nagawid manipod ti pagtrabahuan mi. Di tamit din nga nakita mi nga nakadasay ti dalan nyo umamang dito ay nyo. Apay, anya ti kinwana. Awan ti makaibagano anya ti kinwana ngem. Dadaray ti bukot na. Isu nga, intarayan ti ospital di kiti kakadwami nga makitrab-trabaho. Nagdanagak. Saanin? Saan tayo nga mapanibagbaga ka dalulukin ni Lula ka puta? Sigurado kung hasan damit lang interesado nga may mangkita kinitatang. Itulod naklatan. Kadwen naklatan matata nga mapanitiayan na. Kinunak. Ngem kasangwanan nga nagrubwat kami iti lalaking may ti balay. Binilin ko di kabsat ko. Rose, kitain ni Lina ha? Mapangkitain ni tatang iti ospital. Saan na nakapagbalikas ni Rose? When? Awan diti nayasngaw na balikas. Malaksi diti panagluan na kabsat nga nang kiti di kabsat mi nga ni Lina. Nga kasla agmut-mut taleng iti day di agundaway. Nakadanon kami di ospital nga nakaitarayan ti amak. Iti mismo nga sentro ti ili. Ngem saan da ka pinastrek gaputa, saan kanupay nga makaanay ti tawen ko. Nakidamdamag aklatan kariti kainaubraan na iti pagtatalunan. Nga dagito'y tinangipan keng kwa na iti ospital. Anya ti kinwa ni tatang ko tata. Nakadasay iti malabsan mi. Nakadata detoy. Isu nga, binagkat mi nga inlogan iti nasada mi nga tricycle. Ngayon pan dito ospital. Ngayon mitay ipatugaw mi iti ospital. Nakarawat ti may sa kadigiti kadwami nga agdardara ti bukot na. Anya kano ti kinuana. Aawan pa iti makaibaga. No anya ti kinuana. Ngayon maddaatap digiti do doktor nga mangtamtaming keng kuana nga. Napaltugan ti amam Selino. Naklaatak. Awan ti amok nga kaririri ti amak. Malaksit tigura di kiti naganak ken ni nanang. Wen manong ko, nasingpet ti amak. Saan na maununi, saan na rumrumwan.
Malaksid laeng numapanin iti pakitrabahuan na nga ure sa dinula ditan. Kang runan iti pagtatalunan. Diyak amunuan niya ti aramidik. Naimbaglayangin ta saan da kapanawan digiti. Tinatrabaho na iti talon nga nang itaray keng kuan iti ospital. Aging nga rimwar ti may nga nurse ket imay ti ayan mi. Ket kastoy ti balikas na. Siya sino ti kabagyan ti biktima. Deti ti anak na ngem agtawin laing ti nga pulo ket doa. Adda pe dua nga anak na nga deti baleda. Awang ka diti asawa na. Saludsud ti nurse. Awan gaputa ag makabulan sa napimanaw. Intugot ti kabsat na soldado. Kinunamanen ti maysa. Nagtimek ti nurse ket kastoy ti balikas na. Seryoso ti kasasaad ti pasyente. Ti sugat ti bukot na ket kasladalan ti balat ti palto. Masapul na may transfer ti dakdak kila hospital. Angin asin no nga ro ti mangkuyog wenno mga probari di pa nakay-transfer na. Mabaling ka diti anak na ma'am. Nagsarita ket mampangaasiyo. Salbarin niyo kumanitakang ko. Awanin ti sa bali amang kita kada kami nga talo ag kakabsat no saan niya iso. Sumapangaasiyo. Aramidin niyo kumaamin na kabalinan niyo tapno ang biyag ni tatang. In pakaasik. Minatmatan nak ti nurse ket kinunana nga idanon ko iti doktor. Ti balikas mo. Nagdardarasin niya simrek ti nurse. Pagamamwa manong Robert nagatras ti ambulansya iti ridaw ti emergency room. Ket dita nga binagkat da iti aninlugan da iti stretcher ti amak. Sada inkarga iti ambulansya. Madamdama pa'y nagwangwangin ti ambulansya ket kasla insiwet nga imadayo. Manipo ti basit nga ospital nga imuna anak itarayan ni tatang. Intulnog da kiti balay dagiti lalaki nga nang tulong ken ni tatang. Idi sumangpetak saan pay nga nakaturog digiti kaabsat ko. Nakatugaw da nga agpururay. Nangan kayo kadin. Saan kami ang makapangan manong? Insangit ni Rose. Kastamit din ka ni Lina. Apay nga di kayo makapangan. Madandanagan kami. Anya itan ti kasasaad ti amatay. Saludsud ni Rose. Nagulbudak. Okay yan ni tatang. Dalaing sugat na. Siguro kit naidalib no. At dasimro nga nasakit keng kwa nakit di na napuhutan ti pan naka paidda na. So di kayo madanagan. Mabalin nga may isa do aging ganay ti talong altaw ket agawi din ni tata. Kinunak ngem jakon may gawid pa ay ti panagsangit wenno panagluak nga mabalin na mangitunda nga ammo digiti duwa kakabsat ko nga ul-ulbude kita. Naglabas ti agarup duwang aldaw, idi umay ti maysa kada iti lalaki nga kadkadwa ni tatang, nga mapmapan iti pagtatalunan tapno makitrabaho. Kinunana nga pinakaamuan na kano digiti kakabagyan ni tatang iti Visayas. Ngamin, naibaganan no, sa dinno ti ayanda ti address da ken nagnagan digiti kakabsat na. Kasano ti panang pakaamuyo kadakwa na tata. Nagtitinulungan mi ti nagbayad tapno makaipatulod kami ti telegrama. Tapno may dakitain.
Kumusta ti sasaadin ni tatang? Sa anak met nga minamabalin na makastrek. Uri pagpagnek ko mga mapangkitain. Balikas ko nga makasangit. Di ka madalagan. Aramida namin di kiti doktor ti kabalinanda tapno masalbar ni tatang. Ngem, ibagakeng ka nga. 50-50. Iso nga, nagdesisyon kami nga at titinulong kami tapno makaipatulot kami ti telegrama. Kadagiti kakabsat na wano inted na nga address na. Diyos ko, anya dito hinanapasamak. Aamuda ka din no sino ti kinarami ditikas dyan ni tata. Awan pa iti nadamag mi no at investigasyon ti pulisya may panggapit iti ita. Ngimbayaan ta, makidamdamag kami kat pakamuan na kanto silino. When gayam, alaim dito yung 20 pesos. Napila nga, igatang nyo iti mabalin nyo ang kanin. Kinuna ti lalaki nga kasla makalwa. Nga adadda nga ng guyod tapno agarubos dagiti luwak. Manong Robert. Sumagmamanupay ng aldaw, kabsat, idinadamag ko nga, simmang pet ti maysa kariti kabsat ni tatang. Manipo di jay, St. Bernard, Eje Bisaya. Naragsakan nakgabutad damit layangin mangkita ti nakakaasi nga amak. Kaya't ko nga makita ti, Jack pa'y nakita kabsat ni tatang. Angin kasano makadanunak, adan iti siyudad ni tatang. E dinto nga adayo ti ili nga ayan ko. Kasano nga makitak ti kabsat na. Kinun ko na kitinakim ko. Dita kabsat nga nagdesisyon meten ti may kadwa nga kabsat ko wenno sumaruno kanya ka ni Rose. Nga saanin nga agtuloy, edi panagadal na. Ti may sa abag nga nakasabit iti na ipalo kalansa iti didek. Duay tanabag. Tibag ko keng kastamit ten tibag ti kabsat ko. Nga adadda nga mamagliday kanyak no kasta nga makitkitak digito yabanag. Para iti panagadal mi nga kabsat, Manong Robert. Edi may sa nasa paabigat, kabsat ko. Agdaldalos kami ni Rose iti lawlaw ti balay. Nupay nakakonsentrar kami ti panagkaykay wano panagdalos. Aglalo kanyak. Dita nga mailipit-lipit latta wano sumulsulpot latta. Tilagip ko iti amak. Kumusta nga tan ni tata? Diyos ko sapay ko bata maispal ti amami. Awanin sa bali amang kita karami. Sa bali tag bali nagasak. Masidig ti kabsat ko nga jak napuputan. Anya ti pampanunutin manong. Apay nga di mo meten. Ituloy ti panagsagad mo. Malaglagip mo ka din ni tatang. Kinuna na makasangit. Ading ko bigbigat. Saan niya napintas nga rugyanan tatibigat babayin ti panagluwata. Masapul ket di nga parayrayan tatirik na tatap ng tikas takit. Narayray ti agmalim tayo. Kasan mamaliklik kam nga dilagipen ti amata. Kasan manong saludsud na. Adda kami di kasta nga estado edi agsardeng ti maysa nga tricycle. Edi sangwanan ti balay mi Manong Robert.
maysa nga napunera lalaki. No pa'y makita iti arwat na nga, agapumit iti marigrigat. Kamusmustra tinaupa ni tatang. Ngayon saan met nga ron nga isuga puta na bakbaked kin naluklukmek. Kinuyog ti lalaki nga nangitaray iti ospital ken ni tatang. When umaysa ka dagiti nangitaray iti ospital ken ni tatang. Masidigda kada kami. Inunanak nga inapungol ken nirarakop ti lalaki. Sa nagsarita iti Tagalog nga kinunana. Kapatid ako ng tatay niyo. Uncle niyo ako. Lino ang pangalan ko. Balikas na nga. Malidayan. Wenno kasla di na mo tituloy digiti sarita na. Dita kabsat nga masideg ni Rose. Ket inarakop naman. Saan mi nga napuputan ket di masideg ti buridek nga ni Lina. Ni Uncle tayo. Isu ti may nangkita kin ni tatang. Kumusta gaya min ni tatang, Uncle? Balikas ko. Anak ko. Ako lang ata inintay ng kapatid ko. Patay na ang tatay niyo. Nagikis ni Rose, Manong Robert. Maruno nga nagsangit ni Lina. Dinto nga siyak. Kasla jak mayebkas ken jak ammo ti aramide kiti nangig ko nga natayen ti ama. Nga inuray na laing ti kabsat na. Anya ti aramiden tayo, Uncle. Balikas ko. Pasensya na kayo. Iuwi ko ang labi ng kapatid ko. Nupay saan na ka nakaturpos, elementarya maawatak. Maawatak ti pagsasao at Tagalog. Nga kunana yawid na ti bangkay ni tatang. Nagikis manen ti kabsat ko ani Rose. Apay, apay. Balikas na. Diya ko na mo di sumaruno nga isungbat ko iti ulitek ko. No ibagak nga saan? Sa dino ti pangipanan mi ti amak. No ibagak nga ipilit wenno igawid ko ti amak. Adda ka ni maarakidak. Mamaya, punta tayo sa ospital. Dadalhin na nila sa embalsamador. Pagkatapos dadalhin ko na sa Maynila para may uwi. Matagal ko nang dinakita, matagal na namin dinakita at yan ang kabilin-bilinan ng aming ama na iuwi namin ang bangkay. Iuwi ko ang bangkay kung sakaling mamamatay siya. Yaw awis na Manong Robert nga mapanmikitan. Iri maudi na gundaway sakbay nga may biyahe ti bangkay ni tatang. Alas 10 dibiga tidadda kami iti mismo nga funeraria nga nang ipatuludan ti ospital iti bangkay ti amak. Ditoy nga nalpasen nga nailungon. Wen kabsat. Nailungunan ni tatang. Tilangin sarming tilungon ti pakakitkitaan ni. Saan niya agsarday ti sangit ken panagarubos di iti luami. Ore ti kabsat ko nga nilina nga agtawin langit iti lima. Ket nagsangsangit. Awan tinaramidan mi. Awan tinaaramidan mi wenno nayubkas mi no diti panagpakada mi di amami. Aglalo kanyak. Diyos ti kumuyog king katata. Naulpit unay ti tao.
Si kalahingin tinabati akamang mingim nagabaramidan na kapay ni Kasto. Diyos ti kumuyog tatang ko. Agyaman kami di dungukin pamatik mo. Inarakop na kami ti kabsat ni tatang. Dimawat ti dispensary ti aramiden na. Ken saan na kami kano nga mabali na ikuyog kaputa. Narigat ti biyahe. Kenawan ti dakkilakan ti dadagastusin niya. Para kanyak naawatak. Ngem ti adadda nga mangrapgis itirik na ken panunot ko iti di agundaway. Ti sa ebek ken ikkis dagiti doa kabsat ko adaros ken nilina. Iti pan na kay panawin ti bangkay ni tatang iti lugar mi Manong Robert. Tuloy tayo deti surat ni Pagayam Teo Celino, agyaman tayo kadito sumaganad ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines, City Department of Agrarian Reform, ti Provincia ng Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Nagdikwan, Pasuki ni Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Millie Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, manipod iti Curimaw, Ilocos Norte. Kastapay ken ni Edwin Anchete iti Ontario, Canada. Thank you very much ken ka Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you pa ken ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin North Courier Service. Iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Para ka diti kayat yung ipatulod ka diti papagayam, kastamit ten diti kapamilya, kinipatpatigyo iti biyag. Mapanlayang iti Pugad Lawin North Courier Service, tamakadanon diti iti Metro Manila, iti Provincia ti Isabela, iti Baguio City, pakairamanan ti Provincia ti Cagayan. Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong diti Syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto balipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Naglabas ti aldaw, wen manong ko. Nupay adan sumagmamanong aldaw, no di peket nasursurok nga tayo din yung makalawas. Sila lagip kami pa'y laing di pasamak. Di papanaw ni nanang, ken pa nakapapatay ni tatang, babayan iti pan nakapaltog na. Saan mi nga may liwliwag? Pinilit kumit ti bagik, tapno kumita ak iti pirak. Nagserbi ka na kami. Nalagip ko, di kiti gagayem ko, iti sentro ti ili. Di kiti gagayem ko, nga kanayon nga umay iti syudad. Tapnon ti kastag remedyo. Awanin ti sabaling nga maaramidak. Nupay, saan nga maadmitir-tirik na? Aramidik. Wen manong eksperto, di kiti gagayem ko, nupay ubing dapay, ten inauna dalaim siya kiti dua atawen. Adag tawen ti sangapulo ket upat, sangapulo ket lima ken kataengan ti agtawen ti sangapulo ket pito, nga isu ti dadaulo. Sumrek da iti maysa nga department store, ket ditoy nga agi sa bukelda kari ti mabalin nga isa bukelda, kang runaan na kari iti arwaten. Agbado da kari iti nalawa ket pagsusukuten da iti t-shirt pakairamanan pantalon, numapanda iti fitting room. Dito'y nga inkidem kon tinasao nga aramid. Alis tulay nga may lako digito'y tad dati kontak da iti sentro ti ili, ngayan mi. Dita kabsat nga, iso ti pangalalaa kiti mabalin nga, igatang ko ti agserbi kada kami nga talo. Tunggal makaaramid ak when sumuro ta kiti grupo, mabinsan when mamindwe ti makalawas. Dagdagusek ti agparintumeng, no adaki ti balay mi. Dumawa ta kiti pamakawan ti Diyos, kabulon ti panagsangsangit ko. Awan ti maramida kapo, awan. Deti laingin ti mo ka pangalapkapan. Kunkunak, ngay tantanamitim ken idaw dawat ko ti pamakawan ti apo kanyak. Aging kakabsat nga iti maysa manen nga aldaw, agarup alas 2 nga tayo di ti malem. Idi addag busina nga lugan, nga nakapasango iti balay. Dinagos ko ti rumuar ngem nagtibayo ak. Diyos ko, adan sa amin tin makaamoy ti aramiden mi kada iti gagayem ko. Ininot ko nga inbingi ti kalub ti ridaw, wenno rikep ti ridaw. Nakigtutak iti nakitak. Day divan nga nakitak nga inusar ti uliteg ko, ngay may nang dagas ken ni nanang, ngay baga nga mapandag grocery. Isu ti adday ti sangot ti balay mi. Dinagos ko nga inwakwak, tirikep tiri daw ta amangan taadda ni nanang. Simangpet nga tan ni nanang. Iintulog niya tamit laing ni Angkel. Kinunak, nagmatidera kiti sangwanan tiri daw, nauray ko nga naglukat, ti dua nga kinsango nga rikep ti ridaw ti van. Dua nga lalaki ti dimsaag, napaayak. Sanmet gaya man ni nanang, sanmet nga ni Angkel. Nga maapay nga, usar da deto yung lugan. Imasidig ti maysa nga gapo iti pagmanehwan. Si kakadin Celino, uwan sir, siyak ni Celino. Apay ka di. Inbaong na kami ni Tiniente. Tiulitig mo nga soldado. Nadamag na tinapasamak kin ni Tatang Yoket. Makipagladingit ka no. Ni Angkel, kit ni Nanang, saan ka di nga nagpuyog da kin ni Angkel? Saan ka di nga nagpuyog da nga agkabsat? Ken ti usar yu alugang ket isudi ti usar na nga alugan niya nang dagas ken ni Nanang. Kinunak, imisem ti maysa ket ison ti simmungbat. Wen lugang ko deto oy. Sinublat na idita kunana nga kada kanu papananday ti kabsat na. Ngem idi may naipulang ket may samet. Awam met ni nanang mo. Ket gaputa pagayam mit ti uliteg mo. Adaman ti pakaam muna nga umay kami dito eh.
Apay ka di. Apay nga may kayo apay nga imbaon na kayo dito eh. Imbaon na kami ni Uncle Mota, umay da kayo kano alaen. Umay kada kayo sukunen, ay panda kayo ti ayan da kini nanang yo. Kinunana. Mapanggami ka dalulo ken ni Lula Yota, umay dayarwat di kita arwatin niyo. Tayin to no parbangon, ayin to no rabi. Agbiyahe tayo nga mapani jay Manila. Tay panda kayo ijay Cotabato. Isu ti ayan da ken ni nanang mo. Agkakabalay da. Ni nanang mo ti kadkadwada nga agasawa ta. Ada balay da sa jay. Naklaatak kabsat ko. Ti pa nagsasarunod di pasamak. In panaw ti uliteg ko a soldado ti kabsat na nga inak. Simmarunod ti sa anunay nga nabayag ti pan nakapaltog ni tata nga nangitunday ti papatay na. Kedita saan pa'y unay nga nabayag. Umay da kami sukunin. Madamdama pa'y adan dalulo ken ni Lula. Umay da kami kano sukunin Lola. Nasisaya atin numapang kayo, tadi kakakaasi nga, mangbibiyag ka di kakabsat mo. Tsaka mo pa ikit dino sa dino ti pagalalaam iti, agserserbi ka na kayo. Tanuda kami, awam met ti mabalin mi, awam met ti kinabak nang mi, wenno dakil masapulan mi. Lakay ken bakit kami niya, apuyo alakay ken apuyo abakit. So nga, nasisaya atin no kumuyog kayo. Addan pa kaamu ti ulitigyo nga, umay da kayo sukunin kada kami, so nga, agtalik kayo karitimbaon na. Jack nakasumbat. Rimwar da Rose kenilina. Ket maawatan dati mapagsasaritaan. Rose, Lina. Yarwat yu digiti arwaten nyo, tayin tunurabi iyo may da kayo dagasen. Ta, mapang kayo di Manila, ket agbiyahe kayo mapani di Mindanao. Mapang kayo di Cotabato, nga ayan tinayo, ket di ulitegyo. Payaban na kayo. Jack maawatan, wano Jack mabasa, ti langa digiti dua kabsat ko. Kasla maragsakan da, kaslamit maligayana. Si Castellino, si kanti mangyarwat ka rin iti arwaten nyo, kenuri si ka. Yarwat mo met di kiti arwaten ta, mapang kayo na amin tapno agtitipong kayo met la ka riti, keninanang mo. Kinunana, nagtung edak ngem, kasla da mangigaw-gawid kanyak, Manong Robert. Nagpakada di kiti dua lalaki, ket inulit da nga, into no parbangon ket dagasen da kami. Tapnon tikas tag biyahe kami ngagpa Manila. Ket ije Manila agrubat kami nga mapan iti rehiyon ti Mindanao. Nadanon ti pangrabi. Edi agsasango kami at talo amangan kariti dua kakabsat ko. Nagtimek ni Rose. Ket kasti ti balikas na. Mapantayo danunen ni nanang. Apingi talay nga paalan na tayo tata na tayo ni tatang. Amo ko na kadingatan ti napasamak ken ni tatang. Saludsud na kanyak. Amo na naaning ko. Gaputa, kuna ti may sa kariti lalaki nga. Nadamagin ni Uncle ti napasamak ken ni tatang. Kaya padpadanon na ti pan nakipagladingin na. Nukasta, maasyan siguro ni nanang nga, awan ti kadwa tayo, so mapaalan na tayo. Mabali na kasta, so nga, awan ti maramidan tayo. Awan met ti mangbiyak kada tayo dito. Nasayaat ni rin kasta. Nasayaat numapan tayo, ket makadin na tayo metlaing ni nanang Manong. Kuna ni Rose nga kabsat ko, nga kasla po ni Ranmet ti Buridek nga nilina. Makita tayo metlaing ni nanang, mailiw ako na yung kininanang. Balikas ni Lina, Manong Robert. Sardam kabsat ko. Nayarwat kon di kiti arwaten
Daros kinilina. Wen inkarga kita iti sa ano na yadak kilabag ta saan met unay nga ado ti arwaten da. Naikarga ko namin na arwaten da. Game di kiti arwatek. Saan ko idang kayat ngipin-pen wenno ikarga ti anyaman. Nabukel ti desisyon ko iti dedi agundaway Manong Robert. Kasaan nakasumurot. Dagiti laing dua kakabsat ko ti mapan. Ngamin kayat ko ti agpao ti lugar me. Kayat ko nga amwen no anya ti ususto nga pasamak. Iti napasamak iti pamilya. Ti panagpanaw ni nanang kastamit din. Ti pan nakapapatay ni tatang. Kayat ko nga amwen no adda akem. Ti ulitig ko a soldado. Kaday ni napasamak iti pamilya mi. Wenno biyag mi kabsat ko. Ini makaturog di dua kakabsat ko nga daros kanilina. Nagdesisyon na ka pumanaw iti balay mi. Tapno saan da kamadanon di dua lalaki amang sukon ka na kami di parbangon. Nagturong iti Manila. Ngem kasangwana na rimwarak iti pagtenga na nakaya-nakak. Enlokib ko iti pagbingi ti kalubtiri daw. Nakitak tinayro taturog di dua kakabsat ko. Kayat ko ida nga arakupen Manong Robert. Ngem maigawid ak gaputa amangan ta makariingda. Ket makita dati aramidi ka parang panaw ka dako ada. Minatmat-matak lat ta idan. Ket inbulos ko ti panagarubos dagiti luak. Sapayan din ko tagkikita tayong tukay. Adayo ti Mindanao pa kay panan nyo. Mabati akit hindi ito alata. Kaya't ko nga amen no apay nga kastoy di nagbali na pasama kiti biyag tayo. Ti Diyos kumatimang tarabay ka na kayo. Sapay kumata, agbalin kayo anaragsak iti sidong ni nana. Ay ayatin kayo unay kapsat ko. Ay ayatin kayo unay. Ti Diyos timang tarabay ka na kayo. Adding ko. Lupay medyo adalemen tirawi. Nagnaa kagingganay ti sentro ti ili. Napanak iti maysa wenno pagtengan ti maysa kadagiti gagayem ko. Nga kadwak nga mapanagtaktakaw iti department store. Saan met pa'y siguro ang nakaturog ten sigidamet ngayon lukat na ti ridaw ti balayda. Oh, rabin yung aping adda ka ditoy. Pangaasim. Makiturog ako madito'y balayo. Uri dito'y aklaengin roat. Anya iti mapasmasamakin ka. Kinapay kaslag sang sangit ka. Da ka di dakits nga napasamak. Kadidi kakabsat mo. Saludsud na kasla magaggagaran. Awan. Awan. Awan yun. Kasla jak makabalinan. Tinaramid ko. Kasla jak kabalinan nga awaten tinaramid ko. Anya nga min tinaramid mo. Pangasim. Saan ka mangisarsarak? Ammo nga dan aramid tayo sa bunayunan ti sa baling aramid. Anya ti aramid mo? Panang palutput na kanyak. Dumngeg ka. Dumngeg ka ta sa laysayek ken ka.
Kalpasan ti panang salaysay ko keng kuana tinaramid. Dito'y kabsat nga nagtimek. Tigayem ko nga iso ti dadaulwen iti grupo mi. Iso ti kataengan, gabot agtawin ni din ti 10 ket 7. Kastoy ti saludsud ken sungbat na kanyak. Saan niya ta nga? Addapan na kay naig ti. Angkel mo nga soldado ka rin ti nagsasarunong nga pasamak ti biyagyo. Ti pan na kay panaw ti inayo. Kaya kastamit din ti pan nakapapatay ni tatang mo. Nagdumugak. Ngemnupay nagdumugak si mong batak. Nga saan niya diretso nga nakakita digiti matak iti rupa ti gayem ko. Tsaka mo. Awan ti may sungbat ko iti deta. May sa ti. Mangdududuk iti riknak. Ti panagkiinad dayo min nga kakabsat. Ti panakaisina di iti doa kakabsat ko kanyak. Ngem no pa'y kasta. Saludsud met iti kaunggak. Deta nga saludsud mo kanyak. Naglabas ti aldaw pagayam ko. When? Napan niya talaga when inala talaga di iti doa lalaki di iti doa kakabsat ko. Ket di talahin nga nadamag ko nga. Napanda nga talaga. Iti ko tabato. When iti Kamindanawan. Nagtultuloy met ti aramid mi kariti gagayem ko. Ti panagtakaw mi kariti tagilako ti maysa nga department store iti syudad. Nga isu iti pangalalaang iti agserbi kanya. Agaw-awid akmet iti pagtengan mi ngem saan na kanayo. Idi na minsan na panagawid ko, may dak kinita digiti naganak ken ni nana. Kaya po kalakay ken po kabakit. Hoy Selino, sa dino ti pakpapanap. Kenapay nga saan ka nga simurot ka riti doa kakapsat mo, idi. May da sinuko ni da babaeng ka riti bounty ulitek mo. Kay kayat mo ka diti kasta nga kas kalaumang, maori sa dino la ditan ti pakpapanap. Madamdamag mi nga, ad-ado ka nung adda ka iti sentro. Ano di aramidem sa dyan? Tandaan naman. No adda aramidem nga may kaniwas iti linteg, ore ubing kapay, paristar ka. Saan nga sikat ti mangibabain iti pamilya tayo? Nakababain ti, adda pa kay damdamagan na. Laglagipem nga soldado ti ulitek mo. Saan nga basta soldado? Opisyal, tiniente, iso nga. At dadakis nga aramiden nyo kadigdigagayem mo. Sardingamon, tas siyak timang patiliw keng ka. Kuna tilakay, nga agpangpang ka, manong ro. Iti may sangal daw nga da kami manen iti syudad. Simrek kami manen iti department store nga pagtaktakawan mi. Kabsat dita nga inukkon-kon di arwaten nga kayat ko nga akin unig ket ipasukot ko tinalawa nga arwate. May nga pantalon o pat nga t-shirt. Tinserek ko iti fitting room. Bayat iti kaaddag iti fitting room dita nga mayaten iti panakay plastar na. Tumalikod sumango ako niti sarmi nga kitkitaek no madlaw. Sana pulo sa madlaw. Nga adda digiti na ipuunay gababarong arwaten. Ngem kaslad da mangigawgawid kanya kidi nga rumwar. Iti nasao nga fitting room. Adda ti nagtugtog nga amok nga maysa ka digiti kadwak. Nga senyal nga mapang kami. Ngem sa anak nga insigida animwar. Nagpalabesa kiti sumagmamano nga minutos. Dita nga, nagpuli-puligusak nga kasla day plus-plastar ko nga arwaten, ngakin nga to. Manong Robert, ti dirumwara kiti fitting room, ket diretswekon ti exit. When no exit door, tinasao nga, department store. Dita nga nakita nga mesmesan,
ti security guard ti pungwa-pungwan ti maysa kadagiti kakadwak. Simmarunong ay masidag ti maysa pa nga kadwami ket ginamatan met ti sabali a security guard. Napaatrasak. Kahit ko ti agsubli ti fitting room iti dedi agundaway tapno aksutek digiti. Inpasukot ko nga arwaten. Ngem nagpanunutak. Saan? Saan nga iti fitting room ti papanak? Amangan ta daghang matiliwanag. Mapanak iti comfort room. Napanak nga rod Manong Robert iti comfort room. Inlock ko ti ridaw nga ayan ti liduro. Inuksot ko ti apagan anay ko. Inikat ko digiti ilibas ko kumanga arwaten. Ti pantalon ken ti t-shirt. Inparabaw ko digitoy iti nakarikep nga iliduro tapno saan na makita ti asinuman nga umasidig. Wenno sumrek iti comfort room. Edi ta may plastar kon ti arwatek ken naibati kon digiti takawek kuma nga tagila ko. Ininot ko nga inlukat. Tiri daw ti comfort room. Adda dua nga maus-usar iti urinal. Saan na ka nagpadlaw? Kaslalayengen adda inaramid ko wenno. Inaramid ko iti uneg. Tinasao nga. Paset ti comfort room. Naging inaya da karimwar nga kasla awan ti danag ko. Ngem kinagpaysuna ag kibba-kibbaak. Nagpuli-puligo sa kaditi ayan dagit ni ka-display nga arwaten ken rinikriknak no anya ti mapaspasama kiti uneg. Tinasao nga department store. Kasla awan met. Ure digiti sales lady ket sandak met nga kitkitain. Nga mangan talas-lasinen dak nga kadwa digiti natiliw. Entaringting ko nga tinurong ti exit door. Ket dito'y kabsat nga nakarwarak. Ngemi di makaadangak iti 5 gingganay ti 7 addang manipo di tirimwara karidaw. Adda nangeg ko nga nagpukaw. Ket ditan kabsat nga insiweta ka nagtaray. Tati amok ket siyak ti pukpukawan. Tinagpukaw. Nakatartarayak nga imadayo iti nasao nga department store Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa deti surat ni Pagayam tayo Celino. Ito nubigat padaanan nyo, isu ka di tinapukkawan. Matiliw ka din ni Celino, gabu iti datin nga aramiden da pa nagtakaw iti nasao nga department store. Anya ti agbalinagasat na. Karit sumarsaruno nga al-al daw, tinangi patulod iti deti surat. Dito yun papagayam nga pumakada kami di programa tayo, Tina Palabas. Awisin na kayo nga dumngeg ito nubigat para iti may katlok and maudin nga paset ti surat nga na kay palaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni Celino. Dahil di pagamyo ni Robert de la Cruz, kinadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control, ibatimin ti natalinaay nga malem ti biyernes tayo amin sa napada, agyaman kam tingkay panagbuyak at panagdingeg, iti programa Tina Palabas ngayon danon ka na kayo, ti ENR Online. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen tina palabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tina Palabas.